Ne ameliyat oldun sen? Bademciğim alındı. Horlama, Evet. bir de Uyku apnesi. Evet, Ameliyatı ne zaman oldun? dün oldu. Yani daha 24 saat bile geçmedi değil mi? Geçmedi. Evet. Şimdi ağrı durumun nasıl Filiz? Ağrım yok. Peki ameliyat öncesi bu şekilde mi olacağını düşünmüşsün veya daha mı kötü? Daha kötü. Tamam, peki. Peki dün gece uyurken bir fark hissettin mi? Yani ameliyattan çıktıktan sonraki nasıl? Ağzında bir açıklık, nefesinde bir sıkıntı oldu mu? Yok. Sevgili hastalarım, tabii ben bugün çok yorgunum. Arkamda bir güzellik var da biraz önce konuştuğumuz Filiz'in kızı kendisi hemşire hanım, yoğun bakım hemşire hanıma. Annesinde uyku apnesi var diye apne ameliyatı yaptı.